David. Heledd. David. Heledd. Ti ffansi bach mwy o gystadlu? Ond do. Da iawn. Yeah, good. Achos i ni ar ddechrau. I ni wedi dechrau gyda'r adran by, i ni dal da'r Merlod Cymreig, a'r Ebolion Blwydd sydd ti cefen i ni. Ie, dim ond 5 yn gystadlu. Lot wedi cyfrestru chwaith, ond ond mae yna rhai eitha dda sy'n ni'n meddwl yn y dosbarth yma. Felly pam wyt ti'n credu mae mond rhyw 7 bydde wedi cyfrestru? Dwi'n meddwl bod hi'n anodd o ran mae'r Ebolion Blwydd yn bach o hynllef adeg yma'r flwyddyn. A just a lot o waith i baratoi nhw. Ac mae'n dibynnu rhai blynyddoedd ych chi'n gallu chi o flwyddyn pryd mae cysyniaeth yr Ebolion Blwydd yn rili gryf neu am wanach yn dibynnu a beth mae bobl yn gael a beth mae bobl yn magu. A felly mae'n gallu bod jyst bod y niferoedd ddim yma yn y bryd yma eleni, ynddo? O ran y bryd arbennig yma i hun yr adran by, pan wyt ti'n edrych wedyn ni ar y nodweddion, atgoffa ni o beth fydd y beirniad Mrs Vicky Stevens yn edrych, a falle beth sy'n nodweddiadol am yr adran yma? Merlod Cymreig, felly merlod sydd yn addas ar gyfer merchogaeth, y teip tancyfrwy sydd yn bwysig fan hyn, bod yna quality, bod nhw angen iddyn nhw bod yn Gymreigedd, ond angen ffrant dda, symudiad dda, ddim gormod o'r penglin, so symud yn ysgafn, fatha floating, maen nhw'n deud, achos os ydych chi ar ben y ceffil weithiau, ydych chi ddim eisiau nhw bod yn fatha bumpy ride mewn ffordd. A dwi'n meddwl bod yna 5 o blwydd yn y dosbarth yma sydd yn adlewyrchiad dda o'r bryd. Gwrs, Vicky Stevens y beirniad, brydfa Annandale, dyna hi. Ac mae wedi bod yn, wrth gwrs, wedi gwneud yr ebolion yn barod, ac ymlaen i dosbarthiadau i'r rhai blwydd. Unwaith eto ti'n gweld y gwahaniaeth rhwng y dosbarthiadau, cymaint mwy o drwch bellach, cymaint mwy o uchder. Y ceffylau yma yn eiddfedu. Lot o rein wedi bod yn cael ei ddangos dros yr haf. Bydde rhai yn tynnu nôl falle o byd o gorddangos mwyn dal nhw ar ei gorau adeg yma, neu ydy yn fater o gydbwyso gan bod ti angen rhoi profiad iddyn nhw hefyd gan bod nhw'n stoc ifanc? Mae yna beryg o gor ddangos pethau. Mae nhw'n dod falle, mae nhw jyst yn colli'r spark bach na wrth yn ddod o fewn i'r cylch. Ond mae bob ceffyl yn unigol chwaith. Mae rhai ceffylau fedrwch chi dangos nhw trwy'r flwyddyn, a maen nhw dal i fod yn dangos yna, lleill yn chydig bach yn stêl. Mae ni olygfa sydd wedi lloni'r galon drwy gydol y dydd, torf dda iawn yma yn y cylch ceffylau ac o'n blaenau ni. Mae'r Ebolion Blwydd o dan lygad craff Mrs Vicky Stevens. Vicky o frydfa Annandale yn beirniadu yr adran by. A'r dosbarth arbennig yma, 5 yn y dosbarth wedi tynnu mewn. Ie, yn gyntaf ar hyn o bryd, mae Gareth Lapin yn dangos o ran ser Rodwell, Clanmill First Impression. Dyma ni yr ebol a'r coesau gwynion. Yn yr ail safle, mae Josh Hampson yn sydd yn dangos ar ran Alison Wright, Thistledown y Red Bull. Ac yn drydydd mae Anna Gareth Holt yn Busbury The Heartbreaker. Ac mae rhywun yn gweld yn y dosbarth yma y gwahaniaeth maint sydd i gael gyda'r oedran yma. Oes yn byd rhai wedi eiddfedu yn wahanol yn gyflymach na lleill. Ac, Oes na hefyd baratoi o ran y bwyd ag ati i gael y gran ar gyfer amser un o'r flwyddyn ac ar gyfer y sioe? Bydd rhain wedi cael ei bwydo gryn dipyn i gael o'n barod ar gyfer y sioe, i wneud yn siŵr bod y cyflwr yn iawn. Hefyd, ti'n gweld bod dipyn o bwyd wedi mynd trwy'r ceffylau yma, maen nhw'n edrych yn wych, chwarae teg. Fydd hwnna'n cael ei gynnal wedyn ni? Neu ydy hwnnw yn benodol ar gyfer sioe? Maen nhw'n adeiladu nhw fyny ar gyfer sioe, ond hefyd mae angen wedyn
ar y llaw arall, newid pethau. Mae'n rhaid gadael nhw lawr hefyd bod nhw'n colli pwysau. Allwch chi ddim rhoi tewdra newydd ar hen dewdra, os ydych chi'n mewn ffordd wneud tymor i chi heledd. Mae'n rhaid bod chi'n tynhau nhw, cyflwr ymlaen, tynhau nhw. Ond mae yna newid wedi bod, wrth gwrs, mae'r cyntaf ail wedi cael ei swapio o gwmpas. Felly, Clonmel first impression wedi mynd lawr i'r ail safle, ac Thistledown Red Bull sydd yn gyntaf. Mae'r cardiau mas, mae'r hosglymau, fi'n credu mai fel hyn fydd hi'n aros o ran y safle, ond mae yna newidiaeth wedi bod dipyn yn ystod y dydd heddi. Mae hwn yn batrwm i ni'n gweld drwy'r amser. Vicky Stevens wedi bod digon botlon newid i feddwl. A da iawn. A dyma ni felly ganlyniad yn y dosbarth ar gyfer... Mae ni yn swyddogol ac yn ddewis poblogaidd gyda'r gynulleidfa Thistledown Red Bull yn perchnogi y garden goch ac yn mynd ar wobr gynta, yr ebol blwydd buddigol. 2247 is Thistledown Red Bull, property of Alison Wright and shown here today by Josh Hampton. Llongyfarchiadau mawr i chi. Well, Josh Hampson, many congratulations winning here at the Winter Fair. Yeah, it's the first one. The first time Yeah, you yeah. won? Well, loads of seconds. Loads of seconds, but now always the bridesmaid, never the bride, but today you are indeed the bride. Yeah, I'm over the moon with him. He's been a tricky horse to get right, but he's finally matured, because he's such a big frame, he's finally filled out, and yeah, over the moon with him, really. Well, fantastic. It was really nail-biting stuff at the end there. You were in second, there was a long wait, and then the move. How did you feel when she moved you up? Oh, over the moon. Honestly, I can't tell you how happy I was. Yeah, so, yeah. Well, we've got the championship to come. Many congratulations and good luck. Right, thank you very much. Thank you. Dyma ni felly, clwch gymrydwyau hyn i chi'r dosbarth. Fe welon ni newid funud ola gan y beirniad Mrs Vicky Stevens. Neb balchach na Alison Wright, perchenog Thistledown Red Bull, yr ebol blwydd buddigol gyda'r adran by. S.H. Rodwell, ac y trydydd in third, 2241. Cadlan Valley, the Prince.